Hai teman-teman, apakah kalian tahu ini hewan apa? Ini namanya kancil. Kancil suka tinggal di hutan tropis yang banyak pohonnya. Ia bisa ditemukan di negara seperti Indonesia, Malaysia, dan daerah Asia Tenggara lainnya. Kancil dikenal sebagai hewan yang cepat dan cerdik. Ia bisa berlari dengan lincah untuk menghindari musuh. Dalam cerita rakyat, kancil sering digambarkan sebagai hewan yang pintar dan suka menolong, tapi kadang juga nakal dan usil. Kancil pintar mencari cara untuk lolos dari bahaya.